teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'a suhˍ nyi ve law k'o, nehˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, gu hehˇ leh g'a faˍ taˍ cawˇ heꞈ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heꞈ law mehˍ. Le aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ veu laˇ leh, le 12 nyi suhˍ ha pa July ha pa hk'a gaˬ, hk'e k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le, chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, iˉ kaˆ luˉ luˬ la, iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo gu hehˇ gu faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 12 nyi suhˍ ha pa July ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ heꞈ ve ceˇ mehˍ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ le mvuhˇ yeˬ loꞈ la maˇ jaˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ na teˇ taw hpawˇ lo awˉ lawˉ nyi saˍ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70% hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ. 70% behˬ hoˆ taˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ lehˬ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ, จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ตาก พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ mehˍ. Htaiˇ miˬguiˬ hawˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ law mehˍ. 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ law k'o 60% ceˇ mehˍ. Chi lehˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ piˇ laˇ k'ai taˍ ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi taˍ leh le 12 nyi hk'a gaˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ k'ai tuˬ heꞈ law le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ law mehˍ le 60% taˍ leh 70%. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ 60% taˍ leh 80%. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le 40% taˍ leh 60% leh กรุงเทพ hpawˇ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Le chi kaꞈ chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi hk'a gaˬ le 12 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heꞈ law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ, laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nehˉ hui gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le mvuhˇ miˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ k'oˆ ve chaw le tawˍ baˬ kuiˬ maˇ cawˬ le mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi le iˉ kaˆ chaw tawˍ maˇ g'aˇ mehˍ le. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ mehˍ sehˉ g'uiˬ, mehˍ sehˉ lawˬ, mehˍ sehˉ g'uiˬ pfuhˍ le chaw paˉ oˇ paˉ awˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a k'ehˉ k'ehˉ pawˍ k'oˆ kaꞈ le hk'e te leh awˬ piˉ laˬ miˬ k'awꞈ kawꞈ taˍ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ k'o le mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a luˉ yaꞈ e maˇ dawˇ law ceˇ le. Hk'e te leh mehˍ sehˉ awˬ le nehˬ kuiˬ teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui le iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ chehˇ ve hk'a biˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve law k'o, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ le htuꞈ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law mehˍ le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo ceˇ le พายุโซนร้อน hk'a cawˇ e hehˇ ve teˇ diˬ le Danas meh ve ceˇ. Chi teˇ hkui le hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ huiˍ la chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุโซนร้อนดานัส k'oˆ ve chi lehˬ, neˇ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ maˇ meuˆ huiˍ la law ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ maˇ heuˆ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, shu mvuhˇ miˬ hpawˇ k'ai ve naˉ le awˬ bon daꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ aꞈ maˇ heuˆ la ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ mehˍ tu lehˬ le a cawˇ cawˇ lehˬ heuˆ la taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, co yiˬ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le yaꞈ nyi hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ceˇ maˬ viˉ tuˉ k'o mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ neˇ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ te taˍ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ aꞈ mehˍ le. Yawˇ hui kaꞈ teˇ geh sa taˇ g'a hpaw haꞈ yuˬ leh le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ gu heh gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ.